Grüß euch, wie geht's? Hoffentlich gut. Now, let us continue with the remaining exercises from our Kursbuch and Arbeitsbuch. Let's go. Kursbuch, Übung 14. Auskunft geben. Fragt und antwortet. Auskunft means information. Auskunft geben means to give information about ourselves. So we are going to practice this in a pair of two. Every time you have to form a question based on the field given over here. The fields are Name, Vorname, Alter, Wohnort, Adresse, Telephone, Email and Geschwister. For each one of them you have to form one question and the person you're talking to will answer. So before starting with the dialogue, we have to first recall how will you ask this detail. For example, how will you ask the name? Wie heißt du? Simple. Then we have Vorname. How to ask for Vorname? Wie ist dein Vorname? Alter. Wie alt bist du? Wohnort. Wo wohnst du? Adresse. Wie ist deine Adresse? Telefon. Wie ist deine Telefon? E-Mail. Wie ist deine E-Mail-Adresse? And Geschwister. Hast du Geschwister? Correct? So we have now collected the questions. Now we can play the dialogue in a pair of two. Very, very simple. We will do this in the online lecture. I will give just one example. Wie heißt du? Ich heiße Vaishnavi. Kurudukar. Wie ist dein Vorname? Mein Vorname ist Vaishnavi. Wie alt bist du? Ich bin 23 Jahre alt. Wo wohnst du? Ich wohne in Pune. Wie ist deine Adresse? Meine Adresse ist B503 Ravet, Pune. Wie ist deine Telefonnummer? Meine Telefonnummer ist 020 2765 4321. Wie ist deine E-Mail-Adresse? Meine E-Mail-Adresse ist vaishnavi.kurudukar@gmail.com. Hast du Geschwister? Ja, ich habe eine Schwester. Okay, like this we are going to play the dialogue. Now the next exercise, the last one, Übung 15. Nimm deinen Steckbrief im Arbeitsbuch, stell dich vor. So they are asking us to take reference to the profile that we had created in Arbeitsbuch. We had created a profile in which we have written our own informations. And then based on that, they are asking us to write a paragraph based on ourselves. But we have already practiced this for periodic test 1. So we can practice this once again, revise this once again, but we have already done this. Okay, so revise it on your own. Gut. Jetzt kommen wir zum Arbeitsbuch. Arbeitsbuch Übung 12. Ein Reporter der Münchner Abendzeitung macht ein Interview mit dir. A reporter from the Münchner Abendzeitung. It is the name of a newspaper. Zeitung means newspaper. He is taking your interview. So you have to answer the questions. How? In a pair of two. So one of you will play the interviewer and other person will be the interviewee. Means one person will ask the questions and the other person will answer. So you will start with Begrüßen. Begrüßen means first you will greet each other with hello or Guten Morgen. And then you will ask the questions and at the end you will be taking leave from each other. Verabschieden means to take leave from each other. So you have to say Tschüss or Auf Wiedersehen, something like that. I will give you one example. You will start with Hallo, Guten Morgen. Wie heißen Sie? Or
They have given example for do only, so we'll use do only. Wie heißt du? Ich heiße Naman. Wie alt bist du? Ich bin 11 Jahre alt. Wie viele Geschwister hast du? Ich habe einen Bruder. Wo wohnst du? Ich wohne in Pune. Wo liegt das? Pune liegt in Indien bei Mumbai. Wie ist deine Adresse? Meine Adresse ist Ravivarstraße, Pune. Wie ist deine E-Mail-Adresse? Meine E-Mail-Adresse ist naman.joshi@gmail.com. Auf Wiedersehen, Naman. Tschüss. In this way, we are going to carry out the dialogue in the online session. Okay? You can practice it on your own as well. Übung 13. Schreibsätze. So as usual, we have words jumbled and we have to bring them in the correct order to form a sensible sentence. Nummer 1. Wohnt ihr in Berlin? There is no WH word over here. So the question is a yes no question beginning with a verb. So wohnt ihr in Berlin? Potsdam liegt bei Berlin. Potsdam liegt bei Berlin. Wir sind 4 zu Hause. Hast du eine E-Mail-Adresse? Wohnt Berhang in München? These are the correct answers. Then we come to Übung 14. Here there is a whole text about some person. We have to fill the words that are missing. It can be anything. It can be an article, it can be a noun, it can be a verb as well. So let us see and try to figure out. You can pause the video here for a while and come back with your answers. So now let us check. Servus. Servus is again, as I said, it is a way of greeting a person. Servus. Mein Name ist Roland Maurer. Ich wohne in Linz. Linz liegt bei Österreich. Entschuldigung, Linz liegt in Österreich, not by in. Meine Freundin heißt Anna. Sie wohnt in Passing. Das liegt bei München. Ihre Telefonnummer ist 089 345478. Meine E-Mail-Adresse ist roland.maurer@cello@. Okay, this is the correct answer. And now, next exercise, Übung 15. Hier findest du 8 Wörter für den Steckbrief. Notiere die Wörter mit dem Artikel. So here there are 8 words hidden in this puzzle, which are mostly the fields for information. For example, Name, Vorname, like that. Alter. We have to note them down to the right hand side and with the article. So for example, you will find alter, so you have to write das Alter. Then you find telephone number, so you have to note down the telephone number. Wohnort, their Wohnort. Adresse, the Adresse. Name, their Name. Die E-Mail, die Straße. There are 2 more. Sorry, one more. Only one more. Vorname. Their Vorname. Okay? Simple.